lhon in ahin apu nom a, aga chenna na hile chun, huidoh chu. Ahivanga khat khat chu avel vel a ahal um na, avel vel a ahal um ahin, keiho in, katehpi toh kakihou a, achanchin dan neo khat hin sei leu. In ho ahin se uva, hung khat phat chun katehpi hin in hi adalha lou ahin. Koimacha umlou hin, Chassad langa hin katehpi le katehpu toh ka upa ho se hin ahin. Ka upa ho jong chu tah chu boi lha jeng uva, um ahiuvin, katehpi hin in anga na hin, in hal in ahung uvin. In a, insunga thil jouse kong le lheng sa kai a um jouse atehse uvin, laptop gei gei in hiti chun asuse uvin. Ahile, in ahal uvin, katehpi pong in nei hal hi bep uvin ti ahal uva dalha u. Vel khat, vel ni, vel thum ahung hal uvin kachen mi ji e ti chu. Kachen mi ji ji le, ajona hin video jong hoitah in ahin la uvin amaho mama in na. Chuche chu video la ding umlou ahitai na eiho chu. Amaho mama in video ala uvin hoisel in, hiche in ahal nau, katehpi akal nau, chang ho, ijakai, amaho thusei ijakai, lusam ki record toh ahin. Hiche chu, avel ni vel thum achen mi jouva hi, numei ho jong hung kon uva. Numei ho chu hung uva, katehpi chu atuh uva. Pasal ho chu in ahal uva. Akah chai chan hi katehpi in mit la lha la uva na hin. Hiche hin. Katehpi in, eilha u hen lang eituh hiu le, insunga chu thil khat la ni beh, thil poimo khat la ni beh kalah doh ding ahi atin. Ahinla, numei ho ahung uvin eituh uvin, pasal ho in ahal uvin. Ama hin asei le ipi ham tile, ka gate kon u hi katuh ahi, ka gate kon u hi kakoi cha hi a, hal hel a ka um ahi, katehpi akum lou hen tan, ama hi midam theilou, diabetes nei kit, agil akil a le, atha alhahsam a kithing lele ho koi hin na. Hiche chu, angong o, gil a ki o hi, cha hi suk kai tou kai tho uva, hita chu, genthei tah a lha u ahin. Boi bol hiuvin, ka in nei halpi hiuvin, kei mi genthei kahi bouve, kei, hiti khati kahi ta, hoitah katao ahin, ahivangin, koiman eijahpi pon, hiti chun, in chu ahal uvin, ahive, in panga chu dinga hin, akah chai chan gei chu avet chai ahin. Ale amang hin, hoilang chu tam chu ding ding hetalou. Chuphat ni houin lang ajon in. Houin lang ajon in ama jong hi ka o chang ti ham na kilhaset na chu. O chung Pathen, milen milal ho, athunei avai ho, avai bol ho hi, eipanpi ding koima um talou, nangma bou seh kakidemna ahi. Masanga, ahilou le phat masa, nang koma katao ji teng uva le, nei donbut ji uva, nei kithopi ji uva lou, tuni nikho jong hin, nei hung kithopi ta. Thing le sum jong, mi a hi ding hita hi, ati hita chu ka o chang asei a. Houin lang ajot le, houin lang a chu. Katehpu jong akai mong uva ahi ti chu. Ale, chuphat na katehpu toh keiho tou uva houin lang chu um uva ahile, lai chu um uva le, aphat talou ti phat na chu, Jesu sung chu mi tamlou lou dimset ni phat na chu. Amaho jong hi, keiho tou uva, police gate lang ache tau ti ta hi ache u le. Police gate lang a hi, police gate hi, gate 1, gate 2 hi um dan ahi na. Gate 1 a hi kache uva ahile hin, Tangkhul numei ho toh, hiche, Assam Rifle ho chun gate na chun ading uvin khosunga thilsoh umchan jouse chu nomtah in ave uvin ti chu. Pon ana um dan dan chu na. Ale, police ho jong, Assam Rifle ho jong, eiho dinga koi, eiho langa pang koima cha um talou. Gate a jong chu kalut got nau le, hiche Tangkhul numei ho chu ama ve ti chu na, ei sak nung po ve ti chu. Sepai ho chu Tangkhul sepai bang jing ahi ta na. I ngaito le po la na ma ma he. Ale, hicha chu, ei lusah lou. Khosung chu lam ei khu in atom jing. Ta chu kihai thei lou na. Hita chu nei lusah uvin, kahai thei pouve kati u, kei hong kahai thei chu pouve ati uvin na, hiti chun, in ho ahung kah chai jou u, kei langa chu lut thei vet ta in asei na. Hichu hoi ken kadoh ahi na, neokhat, hoisel a kadoh ahin, chu hoi kasei, mi sei jong kasei sot ahipoi, katu chat chat kasei ahi ati na. Hichu katehpi a kona kajah ahin, aban hin ama hin, an jong atu ja a ne na lou hin jingkah kipan hin ta jeh a chu. Ahile ama jong hin, atha bei a, min akai le le toh ama jong hita chu atha bei phat na chu, itam khu chu len tho ahin, ahung kipatna lang hilou a, a last langa, itam, ho chun, nungah bu ho chun, cooker a na bu kigon so chu ahin dom uva, ane thei thei, ane sa uvin kati chun atha bei phat na chu akai tho ahin sepai kema jong chu. Bu gum keu chu, aba a, hita chu, kihin su ham ham ana hi na, ka ngaito hile, puna chu um mama jing. Hichu ahin, ding le, hichi chu, in chu ahal uva, ahal chai kei uvin, ban le, naote khat kadoh a chu isei tile. Amaho hi Tangkhul ho toh hin kimat ahin, ahal uva hile, amaho jong ijat khat ka ding hi jeh a chu ahal lou ahin. Ahal lou ahi ma sunga chu nomtah a chan uva thil la lou ijakai, bel ho jong chu ate se uva, aban le thil sum le pai jong kilou ve ti chu. Amel se dan chu na. Sum le pai ho jong ala uvin kung, bel ho ijakai ahoi hoi adei dei kilou, cylinder ho kilou ve ti na. Hitabanga chu chon val hiuvin. Ale, ajeh chu, lethuh ding khat khat in, group ho jong, ipi bola kilethuh lou ham tin pohnat na nei na. Alethuh, Kamjong ho chu kasei dinga, ami ai kasei ma lam ho chu, mi 1000 hi bang le eiho chu mi 100 na. Cha chu chi chung chu na cham ho chu min, a support thingnoi ho ni ta chu, a backup ding na na khu na, hung kila hi cha chu, thingnoi mi ho na kithopi hi cha chu, hita chu imacha abol ngam lou ahin, hiti chu, ale jan ha hin, phone a kihou, jong le phone le network hoilou, i call lou jong le battery alo jin apiu le na, thu kihoupi nom thei lou. Ahile katepi jong chu, tham family welfare langa hin jan a kideng a, ahilou le nilhah a tho su hin, katepi jong hi ache thei lou phat na hi sepai ho hin amu in ipi ti ham atu le adam lou, tham ambulance a kou uva hospital a lhung uva hi na cha chu nom khat kichol sa uva cha chu, jan a jong chu, tham pon sil ding i khat ho chu in ka lou ho chu, pon blanket neo neo um ho chu kihom uva ta chu na thei thei a um u ahi in. Ata chu, tham bu neh le chah hong chu hin thina lou ding bep ma aneh uva hita chu um ahin. Alangkhat na chu katepi thu hita in, nu nao chapang, ijat ham na. Chasat kho chu mi tamtah um ahi jeh chun ken mi jouse kahe jou jai poi. Chapang ho chu ipi ti ham tile, nao noi chem lai, aban le tham nao en toh kitho ho na. Chong chu von jong ladoh pi man talou u, anao en jong ladoh pi man talou u. Hichong chu ipi ti ham tile, bread ho bou hi alhai u among hi chu na. Hicho chu i ngaito a le bou jang na ma um ahi in, hijong le. Pathen in, tami na khovah sah uvin, tuni chun phai a pat in, KSO ho, ahilou le Kuki in ho, ahilou le tham, alin, ala bol thei ho in, sepai ho na escort athum uvin hiti chun gari 40 lang hin te tin akitol uvin, tuni chun Chassad alhung uvin. Amaho ahung kinung leu chun mipi nu nao chapang ijat ham khat chu ahin le pouvin. Chuin, ken, langkhat na kei jong katepi le katepu hi Delhi a kakou ahin, nama le tulha tarik 24 a dinga hi ticket kakou ahitan, ahile hiche thu hi ahung um phat na hi, amaho jong katepi hin tua hi phai jong phanom talou hin. Chassad hi kadalhah lou ding hi, kathi jong le lai kathi dan ding. Ajeh chu potdoh jong le kalung chom lou ding ahi, hiche lai kathi le le, phai jong hung nom talou hin na. Hichan geiya chu khosung ngailutna aum ahin. Tua jong hi, houin a hi, tuni a, thil ahin polut ho, ijakai ho chu um intin. Houin a hi pon akipha uva, houin a hi kidiu ahin. Nungah gollhang haosa lang ho, ikhat ho chun en ho ahol uva, hitia chu kihinna thei thei a hi u ahin. Hiche chu ahin. Aban teng le, eiho hi lunggil tah in tao hitin, gam, tua hi amahon khosung hi ahin dalhah lhah ngei uva, ahung jam cheh ngei ngei uva ahile, Tangkhul ho chu Alungtup u lolhin ding na, kipah diu ahi. Hiche hi ahilou a, amaho jong lungthat tah a, ipi ham, in athah sah a gangchal louva, athah a chen uva na, tah tah a chen diu chu poimo ahi. Hiche ding hin nasatah in Pathen henga tao ding, Reverend pu in hin sei banga chu Jerusalem akithah tun toh kit na na. Khat bang chun eiho lungcha sahna ding tao tin, hiti tabang a hung um a le hin mi, Khamkho chaga mi tamtah jong lungmong lou a che chau a na, cheng lung am talou jong hung um ding ahi. Hicho chu um lou a, ipi ham, ka gam, ka penna gam, ka pu ka pa gam na, a chen uva, hung thah chen kit na, in le lou a hin so toh kit uva, kisong tah le kihou tah a hung chen toh kit thei ding hi taona in nei tin, chasat ho chu hiti ding ahi ka koima chan kigel lou ahin, kiging kigingcha lou ahi, chu houin jong lentah ka kisah u ahin na. Tua hi foundation chi lai tah ahin, aphat phat le hin houbung mi kigon in tin, houbung mi la bol thei thei kibol lai tah ahi na, kisong tah a kium ahin, hijeh chun, tun la phat i taona uva, athah beh a, jop min, tuni chun ka nu chun asei in, koi ham KBC lang ho lang koi ham ahung uvin tilkhouna thu tamtah ahung sei uvin, jop ho in hung tilkhou uvin na. Ama, hitia Pathen in apatep ma, anei agou jouse aman dinga, athah beh a Pathen in ahin kipe toh sah a, ajat ni a na, ahin le phatthei boh ho chu, keiho chun hei tilkhou uve, ti ho na sei in na. Kei jong hiche ho chu geldoh jing pumin, Pathen song pumin, chahsahna um mi sopi ho hi kin tao tin. Houin asah lai uva jong hi Tangkhul ho ham het diuvin, chen thei in, agam khu gam nom ahi jeh a, min eiho uva ei ta hi eiho ahi. Chun, hinge social media ho chun min anom nom in ajat jat haosa jong le min tin, vaipo ho jong le min tin, adu da sei nante na. Hijongle hiche chu ve louvin, koima chu a perfect kium lou ahi na. Ei chu ka kilamkai ong kilhing dei lou ding, hiche tabang hi chun, tuni hin lamkai ho a dingin jong tao hitin, adeh in haosa ho na, Bible ho, chihna thepna anei uva, Pathen a kona, amaho jong, hinge, Pathen a kona alhahsam uva hijongle Pathen ahin gel theina diuvin na, taona nei ute, hiche chu chomcha a kahin sei thei kha tin, kasei khi kasei ba ma le,